Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Amin ya Allah. Harfur ra'i, huruf ra. Perkataan Sayyidina Ali, huruf ra yang pertama, rahatul insani fi hifzil lisani. Artinya, kelapangan seseorang di dalam memelihara perkataan. Iya, bujur. Jadi rahatul insan fi hifzil lisan, memelihara lidah. Gitu. Mudahan kita kawa menjaga lidah, amin. Nah, kita andaki nomor pintangan ini makalah, ini perkataan Sayyidina Ali yang pertama. Wa an Abi Bakrin Al-Warraq rahimahullahu ta'ala. Wa an Abi Bakrin Al-Warraq. Rancak kita ditamu di kitab Risalah Qusyairiyah lah. Abu Bakrin Al-Warraq ni ahli sufi, ahli tasawuf. Wa an Abi Bakrin Al-Warraq rahimallahu ta'ala qala, sidin berkata, talabna arba'atan fawajadnaha fi arba'atin. Jadi talabna arba'atan fawajadnaha fi arba'atin. Kami mencari banget nang ampat. Sekalinya kami memperdapati nang ampat itu di dalam ampat. Wajadna ridallah fi ta'atih. Kami memperdapati ridanya Allah di dalam taat kepada Allah. Gitu ta. Mudahan dapat ridanya Allah. Mudahan dapat rida Nabi Muhammad. Mudahan dapat rida guru. Mudahan dapat rida kuitan. Nah, nang ampat buting ini munnya dapat sudah. Ya Allah, al-jannah tahta aqdamil ummahat. Ridallah fi ridal walidain. Jadi kami memperdapati ridanya Allah itu fi ta'atih, di dalam taat. Taat yang mana? Nah, kita kada tahu taat yang mana nang dipandang Tuhan, nang diridai Tuhan, nang disanangi Tuhan. Pokoknya jangan kulir kita menggawi sesuatu yang taat, sekalipun membuang duri di jalan. Kalau kok di situ ridanya Allah. Ya kalau Imam Ghazali dapat ridanya Allah gara-gara lalat hinggap di mana? Di mihbarah sidin, di kolam sidin. Urang bahari kan pulpennya bacacap, dicacap itu nah, ditulis, kena cacap pulang. Nah, itu. Rupanya hinggap lalat sampai kanyang dibiarakan sidin itu aja. Imam Syibli dapat ridanya Allah gara-gara kucing. Kedinginan di kota Baghdad, di jumbatan Jisrul Baghdad, diangkat sidin, selimuti sidin. Nah, itu kan kada tahu kita di mana ridanya Allah tuh. Kucing, gara-gara kucing. Di Sahih Bukhari ada bebinian, nggih, satu riwayat lalakian, nggih, urangnya ahli maksiat, ada yang madahkan ahli zina, cuma betaubat, ada anjing kehausan. Gara-gara anjing kehausan, ya bisa diminumi, dapat ridanya Allah. Han anjing, anjing, kucing, lalat. Satu lagi, burung uspuriyah. Burung uspur kan tadi salah Sayyidina Umar lah. Nah, Sayyidina Umar tuh dapat ridanya Allah gara-gara burung uspuriyah itu diulah kalayangan kakanakan. Kena tarabang ditarik gugur, kena tarabang pulang ditarik gugur. Tukari Sayyidina Umar, ganti lawan duit. Lapas sidin, gara-gara itu aja dapat ridanya Allah. Han. Bahkan ulun terdapat satu riwayat Sayyidina Ali pun dapat ridanya Allah gara-gara namlah. Namlah itu tetajun di banyu, di banyu aja saya. Kecepak-kecepak-kecepaknya diangkat oleh Sayyidina Ali, andak sidin ke pinggir. Dapat gara-gara itu aja dapat ridanya Allah. Ada ulun lihat dalam kitab tuh namlah. Jadi ada samut, ada kucing, ada lalat, ada anjing, ada burung. Artinya kan berbuat baik itu sekalipun lawan binatang, apalagi berbuat baik lawan kuitan peguruan, lawan Nabi Muhammad. Ini mudahan duduk-duduk semacam ini menggembirakan hati Nabi Muhammad. Ridallah fi ridal walidain. Ya kalau buntung lah, atiullah wa atiur rasul. Dinta itu buntung ai. Tuhan binatang ya nang ditimbulakan ulama tuh, hikayat-hikayatnya tuh binatang ya. Nang kayapa nang kuitan saurang mah, kuitan saurang bukan kucing. Paguruan saurang bukan anjing. Sawat nang kasih sayang lawan nang binatang aja dapat ridanya Allah, kok masa kita kada mencari ridanya Allah di dalam ridanya guru, ridanya Allah di dalam rida Nabi Muhammad, ridanya Allah di dalam rida kuitan kita. Nah, sama itu. Jadi carii gawian-gawian, perkataan, perbuatan yang kira-kira menyenangkan hati kuitan kita, menyenangkan hati peguruan kita. Nah, sama itu. Tahu kah kada kah sidin? Nah, itu ta. Anu mudahan kaya itu amalan. Amin. Nomor dua, wasa'atar rezeki. Kami memperdapati keluasan rezeki. Mudahan rezeki itu kita diluasakan. Luas tuh berarti banyak, maksud saya. Luas tuh berarti mudah, munnya sempit berarti sedikit. Nah, itu ta. Kawan tuh nah meminta mi, ujar kawan ambil saurang, ujar. Munnya ambil saurang tuh kacaknya di bawah, selesai ngalih mengambil, kada banyak. Rezekinya kalil. Karena mi itu kayaknya ikal. Munnya dikacaknya di bawah tuh selesai deh, ulih sekitarnya kita menjumput. Anu aja, dintu aja nah, anu ikam aja numpah walai ta. Jangan sama ini, sama ini. Ujar kawan sama itu habis miku jar. Ujar jua. Nah, ditekam. Nah, jadi wasa'atar rezeki ternyata andaknya fi salati duha, di dalam sembahyang duha. Sembahyang duha soalnya. Kada nang malam, siang-siang malam cari duit menurut saya. Silahkan berusaha, silahkan. Cuma jangan tertinggal sembahyang duha, maksudnya sama itu. Aku pernah ceramah di SMP pernah, di SMA pernah. Cuma SMP SMA-nya bagus menurut saya. Inya setiap prastangah itu diwajibkan seluruh pelajarnya itu sembahyang duha berjamaah. Nya boleh aja kalau sembahyang sunat yang tidak sunat berjamaah lalu berjamaah, itu hukumnya boleh. Buka kitab I'anah Talibin di dalam. Artinya sama ini, sembahyang sunat yang kada disuruh berjamaah, cuma kita benggawi berjamaah. Boleh kada? Boleh. Apa kada boleh? Kada haram gitu nah. Inta, cuma kada sunat. Dinta, kita ni pulang mun kada berjamaah kada tegawi jar guru. Bujur jua menurut saya. Baca ratib atasnya kah? Nyaman berjamaah, baca Qur'annya gin terkadang itu misalnya. Munnya mau baca, anu, berbagi bantuan tabaca. Munnya mau masing-asing kada tabacanya. Kada baca. Jadi kita ni terkadang bagus nang alaikum bil jamaah tu dasar bujur. Ditata. Munnya saurangan tu mengulir, hati kita tu talwin kada tamkin, hati kita tu bewarna kada istiqomah, hati kita tu kaya bulan kada kaya matahari. Matahari tu istiqomah bulatnya, kada pernah beganal behalus tu, kada pernah. Lain bulan behanu halus, behanu ganal, behanu kita bewitir, behanu kada bewitir. Dinta, behanu witirnya tiga, behanu witirnya sarakaat. Nah, dinta. Nah, jadi anu buntungnya lalu bekisah. Alhamdulillah guru anu rai. Sembahyang duha itu sakalinya, aku kada paham bahasanya menurut saya. Ada orang manukar rumah, eh salah, rumah, tanah lawan emas. Apa ngarannya orang menyambat buntung kaina dijual munnya larang. Hadang dahulu. Tanah lawan emas. Napa ja ngarannya tadi teh? Apa, invisitasi. Nah, apa tulis apa mudaris? Anu hijaakan, hijaakan. I N N I N V vitamin. Terus E kah I kah? E E S T A S I. Investasi. Kalu ikam imbah kawin, ujar si mama mintuha, anu Palui ai, mun ada duit rejeki tukarakan nang karas-karas. Imbah kawin. Oh, itu kah mama mintuha? Inggih, jar mama mintuha. Sakalinya tulak ka pasar mun saya nukar cubit, nukar panai, nukar nang lasung, nukar karasnya pang ditukar. Nukar linggis, nukar tukul. Jar mintuha bungul. Urang nak ai nang karas tu amas. Nah, bujur jua Madaris lah. Itu ta, amas beuntung ai. Itu ta. Nya amas tu saban tahun sasar banaik inya. Gitu, sasar banaik amas tu. Lawan amas tu mudah dijual. Cuma kita jujur kalau benaikan harga tanah. Tanah ni saban tahun lebih jauh nilainya daripada emas. Cuma tanah ni pulang jujualannya ngalih. Ada urang bejual rumah atau bejual tanah, 3 tahun dah tulisannya di muka rumah. Kada payu-payu lagi. Ya kalo, nah, kalau amas hari ini, kemarin ini payu. Nah, ini tetap. Cuma keduanya investasi. Ternyata sholat duha pun is investasi. Investasi. Nah, sholat duha. Jadi guru Anurai, sembahyang duha itu selama inya kelas 1 SMP atau kelas 1 SMA, 3 tahunnya istiqomah sembahyang duha. Murid-murid kami guru ai banyak nang jadi pegawai, diterima di perusahaan. Jadi mudil sembahyang duha tuh kena investasinya itu setelah inya tamat sekolah. Murid tuh sukses-sukses jadi-jadi berataan. Nah, jadi berbeda dengan sekolahan, di sekolahan itu kadada sholat duhanya. Ternyata sholat duha itu memudahkan apa yo, ibaratnya sekolahan lain masuk begawi, sekolahan lain masuk ke begawi, sekolahan kami, murid kami, bakas sekolah di kami, umpat begawi. Ternyata yang diterima mendaftar begawi itu murid kami. Itu biberkati sholati duha, jar sidin. Alim jua jar sidin nih. Aku diceramahi sidin di motor. Cuma dipikir-pikir lah, oh, jadi sholat duha itu ujar sidin investasi, sekalipun kada emas, sekalipun kada tanah. Paham Buntung lah? Nah, kaya pundukan ini, jangan tertinggal sholat duha. Kalau kok sholat duha itu kena bulik ke kampung pian jadi urang alim ganal. Ya Allah, baca manakib, ceramah, mandi urang mati, nyembelih sapi, terabang lawan lading-ladingnya. Jadi sekali lagi aku memperdapati wasa'at rizki andaknya fi sholatin duha. Dangarakan ulun, ternyata investasi itu bukan emas haja, bukan tanah haja, ternyata investasi adalah bentuk sholat duha. Nggih, ada guru SMP, guru SMA, sidin mewajibkan selama di sekolahan sidin setiap prasatangah kecuali hari Ahad libur, barangkali libur jua duhanya. Gitu. Hari weekend kan. Dinta. Ternyata murid sidin banyak yang jadi-jadinya. Sidin bekisah, munnya berdusta sidin. Gitu. Cuma ulun percaya, menurut saya percaya. Maitihi sidin tadi biberkati sholati duha jar kan gitu. Harat Arabnya. Gitu. Dua sudah, nomor tiga. Ikam nang ini gini ceramahakan kam tuntung sejam selesai. Wasalamatad-din. Dan ulun mencari banget kayapa agama nih salamat, iman salamat, roh salamat, salamat agama nih panting. Salamat agama nih panting. Musibatuddin a'zam min musibatid dunya. Musibah agama lebih ganal daripada musibah dunia. Yang betulisan di muka langgar, di muka masjid. Jangan sakit hati kehilangan sandal di masjid. Jangan sakit hati kehilangan sandal di masjid. Sakit hatilah sandal kita kada pernah ke masjid. Wah, bujur jua. Ganal tulisannya umpama di atas pulang, musibatuddin a'zam min musibatid dunya. Oh, alim jua kaumnya tuh. Jadi musibah agama kan musibah agama kalau sandal tuh nah kada pernah ke pengajian, sandal tuh nah kada pernah ke masjid, sandal tuh kada pernah ke majelis ilmu, ke majelis salawat. Itu musibah itu. Musibah tuh bukan kehilangan sandal aja. Sandal tuh kada pernah ke masjid tuh musibah. Nah, dintu bujur jua. Banaran, bujur. Nah, dintu ta. Aku menyangka dari saya musibah itu kan tatindih rumah gempa. Sakalinya tatindih selimut pun musibah. Selimut tuh nah tatindih, lalu malam itu kada manahajud, itu pun musibah. Karena tarku salatit tahajud. Tatindih selimut atau tatindih tangan bini. Hidung di pipi, tangan di dada. Nah, ada lagunya saya. Kotabaru gunungnya bamiga. Bamiga ombak menampur di Salakarang. Oh, apa lagi itu semuanya? Nggih. Anu, iman di dada rasa malayang. Nah, iman di dada rasa malayang. Hidung di pipi, tangan di dada. Kada kawa sembahyang subuh. Nah, bujur jua. Jadi ternyata salamataddin andaknya fi hifzil lisan. Jaga mulut. Fi hifzil lisan. Pembatal-pembatal puasa. Nggih, muhbitat, bukan mubtilat. Jadi ada pembatal puasa, ada pembatal pahala puasa. Kalau pembatal puasanya mubtilat, kalau pembatal pahala puasa muhbitat. Jadi muhbitat itu khamsatun, ada lima. Nah, di antara yang lima tuh empat itu datang di muntung. Ya Allah, muntung dusta, namimah, gibah, sumpah palsu, nazar bisyahwat. Ampat buting tuh dusta di muntung. Dusta di muntung. Lawan mun saya ada di dalam kitab ulun tadapat, cubaan minta tolongi mun dari selah, ada ngaran burung namanya rahmah. Anu betitik kho, kho, lain rahmah, langgar kita. Pakai rahmah. Jamaknya rahmun. Burung apa tak? Jadi di dalam kitab tuh burung yang paling panjang umur, burung nang paling panjang umur adalah burung rahmah. Karena burung rahmah itu asamma wa abkama. Anu urangnya bisu lawan tuli. Cuma inya melihat. Melihatnya bemata nah. Cuma inya kada betelinga. Dan inya kada bisa bapandir. Burung rahmah itu la yatakallam jar wa la yasma, inya kada mendangar dan inya kada bapandir. Nah, ternyata berkat inya bisu, berkat inya bisu, burung rahmah apa mudaris dapat lah mudaris. Kada dapat jua burung apa ya? Gambar burungnya dapat. Ngaran burungnya tuh nah. Ulun lihat di tadi menulisnya An-Nasrul Misri jar. Anu burung elang kah, burung apa tuh? Burung elang Mesir kah? Burung elang Mesir lah. Nah, gitu. Cuman nang kita sahid sama ini aja, ada burung kada bisa bepandi, jangan salah burungnya lah. Gitu. Tuh burung nang ada itu lawan kada mata bemata-matanya lagi. Ini anu aja dua ajanya, anu apa nih? Tuli, tuli, tuli. Tuli apa bahasa Arabnya, Mudaris? Asam, asam. Ya bujur, al-mahabbah tu'mi wa tu'sim. Cinta itu membutakan dan menulikan. Jadi burung itu tuli, la yasma kada mendangar, burungnya la yatakallam kada bepandir, berarti bisu. Cuma nang kita sahid masalah hifzul lisan, menjaga lidah. Burung itu kada bepandir. Ternyata umurnya panjang, paling panjang burung, burung rahmah. Nah, dia tuh. Lain burung nang ada tuh. Burung nang ada tuh hibat lagi gitu tuh. Mana bisu, mana tuli, mana buta. Kada melihatnya, kada bemata. Cuma pinandu banget. Pinandu banget ikam, ya Allah ya Rabbi. Ada kalau kisah si Tungkut. Si tungkut itu kada kawa bajalan, mun si tungkut ngarannya. Lawan picak. Picak tuh nya picak kada melihat. Sama pada nasib kada kawa bajalan ke mana-mana. Si picak munnya bajalan bujur ai babatis, cuma taranjah nang apakah. Itu ada buta sidin kam. Cuma insting sidin kuat. Nya tungkat jadi tangan ta. Jadi bajalan di aspal tu laju. Cuma sidin tu manyisi aspal tu bisa. Karena aspal tu munnya babunyi tung. Munnya ke pinggir aspal kan kumpai, rumput tu bak. Jadi tumbak, tumbak. Bunyinya kan tung, munnya tung, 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 teke tangah tu. Ranjah mutur. Munnya bak, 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 teke pinggir tu gugur ke sumur tu. Jadi sidin tu pintar banget, tumbak, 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 tumbak. Yang maras tu di sini titian kam, di titian tu kadada pilihan, tung, tung, tung beritaan. Itu yang gugur tu sidin. Cuma anak sidin tiga sakalinya. Picak aja orangnya. Kasat rumahnya. Gitu. Nah, itu kan kada gampangan. Aku tuh nak kisah apa yo? Sasat ke situ. Hah? Hah? Oh, tungkut. Jadi ujar si tungkut, tungkut ni pintar rupanya. Tungkut kan melihat. Cak. Ani picak, kita bejalanan yo. Mbah, jar picak. Ikam nak bejalanan, ikam aja tungkut, kadini hambin aku. Kena ikam madahi belok kiri. Belok kiri, aku belok kanan. Ui, bujur jua jar tungkut. Jadi kan si picak mahambin si tungkut. Si tungkut kan melihat. Jadi kan hukum apa tuh? Anu, isnani kasyai'in wahid. Dua hukum satu. Nah, sakalinya jalan-jalan. Jadi ujar si tungkut, nah, aku melihat napa nah? Tangguhi melihat napa nah aja. Bah, ujar si picak, aku tahu melihat bebinian mandi. Bah, ujar si tungkut, hap, tahu ikam lah. Pada aku melihat, pada ikam kada melihat. Aku insting kuat. Jadi ujar si tungkut, kayapa insting kam? Ni nah belakangku mengayu. Nah, ditetelah. Itu jangan diingat tadi terakhir tadi itu. Nah, sudah. Jadi ada burung mana picak, mana tuli, mana buta, harat sekalinya. Nah, gitu. Tadi burung rahmah tadi apa? Tuli sama ternyata panjang umur. Itu yang kita syahid. Panjang umur. Panjang umur. Nya salamat menurut saya. Kita nih munnya salah bepandir bisa bematian menurut saya. Nggih. Bakajal-kajal urang bawayang menurut saya bahari. Kan urang ini banonton wayang nih urang itu nah. Bakajal. Bakajal-kajal ke muka pas tajajak batis urang. Apa nang dijajak nang japuk jagau pukul ngintu. Nang tato di sebelah naga lawan rajawali. Gitu. Sakit urang dijajak, baucap nang belawas kah jar. Jar nang hanyar datang, nyata ai lawas. Ih, belawas unda. Jadi jar nang dijajak sampai bakalahi kah jar. Kan maksudnya tuh sangkaan bakalahi wayang gitu nah. Ih, jar, aku nya kada bakalahi bukan bulik jar. Ah, pada tahu tamparnya dinta. Nah, gara-gara pamandiran ja kam hati-hati. Dinta. Nah, tasalah paham ja, sangkaan belawas kah, maksudnya belawas kah maitihi wayang gitu nah. Maksud yang dijajak tuh belawas kah menjajak. Nah, nintu. Ih, belawas jar. Jadi jar nang dijajak sampai bakalahi kah? Wih, aku ja kada bulik kada bakalahi. Tapuk tampiling urang. Nah, jadi kam kada panjang umur jua. Nah, jadi jaga pamandiran dasar bujur lah. Pintar. Ada di TV tu mudaris ai, ranai ja urangnya kam. Kada bapandir. Patah wasi itu, nuh, itu loh. Ah, siapa tuh mudaris? Simbat kah, Simbat? Limbat, Limbat, Limbat. Oh, kaya, kaya, kaya. Itu ranai ya. Ya, Raffi Ahmad protes menurut saya. Ujar Raffi Ahmad, Limbat ngini kada bapandir, cuma gaji ganal pada aku. Raffi Ahmad tam sampai nang radang tenggorokan, operasi tenggorokan, orang nang kuriak-kuriaknya hidup. Jadi host kah mun istilah presenter. Limbatnya ranai ya, unggut-unggut jadinya. Sana bapandir babisik gini sana. Ya Allah, minta. Bebisik ja inya, pengganalnya dapat duit. Han, jadi dasar salamat limbat tu kam. Nah, yang terakhir, Majelis. Wan nural qabri. Tarang di kubur, tarang di kubur. Di mana sakalinya? Fi sholatil lail. Kawa sembahyang tahajud. Mudahan ditulungi bangun malam, amin ya Allah. Jadi ternyata Bu Untung ai mun handak tarang di kubur, nggih bangun malam hari, gawi sembahyang tahajud biar dua rakaat. Ingatakan nang ceramah ulun tadi. Bala itu bukan hanya keguguran apa tadi? Rumah, gempa. Ternyata bala itu bisa tatindih selimut. Kada kawa bangun malam manahajud. Itu alahan pada gempa, Bu Untung ai. Itu ta. Ya kalo, karena yang musibahnya tuh musibah agama tuh. Hirmanus tsawab itu minal iqab, tertegahnya pahala itu termasuk iqab. Oleh karena itu kami belajar hadis, sepaling jahat saf laki-laki adalah paling belakang. Jadi syururus saf, asyarus saf, syarus saf, syarus sufuf. Yang itu adalah paling belakang. Mengapa dipadahkan paling jahat? Nuqsanul ajri watsawabi, kurangnya pahala. Jadi urang bahari itu punya pahala kurang, apalagi kada dapat pahala, itu dianggapnya jahat menurut saya. Itu istilah aja. Ikam jangan salah memaham, lalu datang ke masjid, ternyata hibak saf satu, saf dua, lalu saf ke belakang terakhir, aku bulik ja jar. Jar urang napa bulik? Anu jar, sudah pol saf satu, dua, tiga, aku ja munnya bediri kena saf terakhir, aku ja mendengar guru ceramah, sepaling jahat saf paling belakang jar. Aku baik di rumah aja sekali jar. Jar kawan, ikam di rumah jahat lagi. Mengapa gerang? Dada safnya. Bujur jua. Jadi kata-kata sepaling jahat saf itu bukan jahat-jahat menurut jahat-jahat bedosa tuh lain. Jahat itu kacamata urang saleh karena pahalanya tuh kurang. Nah, kurang pahala gawian yang maulah kurang pahala, apalagi kadada dapat pahala, itu dianggap jahat. Sudah paham? Kalau kita kan ngaran jahat itu menggawi dosa gitu nah. Menggawi maksiat itu ngaran jahat. Urang saleh ndak, gawian itu maulah kurang pahala, itu jahat. Jadi dipahami bahasa syar tuh nah dipahami, bukan jahat maksiat lain. Pintu. Hidup ni munnya salah memaham kitab, ya nang bulik tadi. Aku ja bulik jar. Saf terakhir aku sudah jar. Nah, dinta, itu kada paham ngarannya. Nah, dinta, nah sudah titik. Jadi wa nural qabri fi sholatil. Mudahan kawa bangun malam. Sekalipun dua rakaat. Kita ini bersyukur ada langgar, ada masjid, ada urang betarhim, apalagi HP kita nyaring ja bebunyi menurut saya. HP nang mengajinya nyaring. Gitu. Anu, urangnya kasing bangunan. Gitu. Jadi HP ja masuk surga, urangnya kada. Gitu. Mudahan urangnya masuk surga, amin. Nah, terus. Ar-ruhu hayatul badani wal aqlu hayatur ruhi. Artinya, ruh adalah kehidupan bagi badan dan akal adalah kehidupan bagi roh. Iya, bujur. Jaga roh, jaga akal. Dua tuh dijagai. Ya kalau lah, roh tuh kadada ban sirapnya, Bu Untung ai. Gitu. Kakanakan wahini ngalih ai menurut lah. Gitu. Apa ngarannya tuh mutur diliuk-liukakannya tuh misalnya bejugit truk. Apa ngarannya ta? Apa jar? Uling-uling tuh kan. Nya dasar di anunya, dasar digoyangnya mah dasar. Dintu urang nang malihat takutan. Nang manyupir tidak takutan nya. Nah, di ada nang bejamping-jamping itu misalnya tuh nah. Nah. Ma, ayo halus paparutan nini melihat. Nah, itu inya kan ada biasa aja inya. Nah, itu jadi disayangi roh tuh nah disayangi. Munnya takaluar menurut saya. Itu takaluar selesai. Itu disayangi ta. Akal dintu jua jangan dirusak. Jangan minuman, jangan maubat. Ya Allah, jangan maingat anak urang. Itu merusak akal udah saya ta. Merusak akal ta. Itu merusak akal ta. Belajar kada pendapatan berasa. Sidin diunjuki budak jariyah, dibarii menurut saya. Apa urang melihat sidin tuh nah, anu kacacangkalan mengaji itu cangkal menurut saya. Anu itu pokoknya cangkal pang, mutalaah cangkal, belajar cangkal. Dintu jadi melihat tuh urang maras, jurang maras urang nih nah. Lalu dibarii jariyah, dibarii budak. Jadi si budak nih betetapas, bemasak. Jadi kan tujuan tuh supaya kada menggawi dunia, betunggal di kitab ja. Sekalinya mudi selama ada jariyah di rumah tuh, sekalinya mutalaah tuh anu kada dapat lagi. Kada paham lagi menurut saya. Buka tafsir Sawi Jalalain ada muha inya. Nah, jadi waktu itu mudaris ai sidin baucap, "Wahai sahib, wahai kawan, ngini nah, nih, bawa ke pasar, jual ke pasar." Menangis kam, bebinian jariyah tuh menangis. Karena kahimungan sudah di rumah wali, di rumah urang baibadah. Jadi menangis, "Jangan dijual ulun, jangan dijual. Apa salah ulun? Apa dosa ulun? Ulun rajin bemasak, betapas, manuakan baju pian, makanan pian. Bagusnya pian sudah kada, waktu kada tersita di dapur. Apa salah ulun?" "Salah ikam satu," jar sidin. "Apa?" "Bungas." Nah, dangarakan ulun. Jadi bungas itu satu kesalahan. Itu masalah. Nah, jauhnya tak ke situ apa yuk? Nah, tulisakan madaris. Sudah diartii belum madaris? Sudah. Belum. Sudah. Andaki nomor, andaki nomor. Lil insan hayataini. Inna, inna, inna. Inna lil insani hayataini. Sabit bagi manusia itu ada dua kehidupan. Lain inkarnasi lain lah. Kita dua kali ada dua kehidupan, masya Allah. Hayatul badan, pertama hidupnya badan. Hayatul badan. Allati yastawi fiha. Allati yastawi fiha. Allati yastawi fiha al mu'min wal kafir. Al mu'min wal kafir. Wat ta'i wal asi. Urang taat dan urang maksiat. Nah, jadi Allah Ta'ala itu bersifat Ar-Rahman. Rahman itu Allah memberi ke hayatul badan. Urang kafir hidup, urang beriman hidup, urang maksiat hidup. Buktinya urang kafir makan, urang minum, urang mukmin makan jua. Nah, dinta. Jadi masalah makan minum itu rezekinya mustarak, berserikat. Taat dak taat makan, taat kada taat minum, taat kada taat bisi baju. Itu rezeki am untuk hayatul badan. Jadi setiap Allah hidupakan, maka Allah jamin rezekinya. Selama urang itu selama masih hidup, rezeki, kecuali habis rezekinya ya mati tuh. Gitu tuh. Nah, satu. Wa hayatuddin. Yang kedua adalah hidup agama. Wahiya hayatul qalbi. Allati hayatul qalbi itulah turisu na'iman baqiyan la yazulu. Turisu na'iman baqiyan la yazulu. La yazul. Nikmat yang kekal tidak akan hilang. Wa hadzihil hayat khassatun lil mu'min at-ta'i. Allahumma ja'alna minhu. Wa hadzihil hayat khassatun lil mu'min at-ta'i. Titik. Kita jujur, kita ni kebanyakannya mun disai Nang diperhatiakan itu adalah hayatul badan. Makan, minum, bepakaian, kawin. Ya kalo, Bu Untung, kita kada memperhatikan hayatul qalbi, kehidupan hati. Padahal hayatul qalbi itu turisu naiman baqiyan. Kalau hayatul badan itu turisu naiman jua, cuma naiman faniyan. Kan makanan itu kan basi. Buktinya jadi tahi. Kalau kahiliran cari duit, tukar beras, makan jadi tahi inya. Cari duit pulang, menyambung kehidupan, jar. Kada makan mati, jar. Betul. Makan itu penting, sembahyang lebih penting. Oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, talabul halal faridah, cuma ba'dal faridah. Menuntut halal itu kewajiban, karena munnya kada mencari rezeki kada makan. Cuma ba'dal faridah, ay ba'da talabil ilmi, ba'da salati, setelah sembahyang lima waktu. Jadi sembahyang tuntungakan ija kudiyat salah dulu, hanyar fantasyiru fil ardi. Ini sembahyang belum kada betegawi langsung fantasyiru fil ardi lah. Nah, jadi manusia ini kayaknya mautamakan hayatul badan, kada mautamakan hayatul qalbi. Apa hayatul badan ini? Oke, penting. Cuma inya itu naimannya fanian. Kalau hayatul qalbi lebih penting karena naimannya baqian. Mudahan kita nih berkat belajar, mudahan cerdas. Mengapa kita nih disebut orang awam? Awam itu orang juhala, orang jahil. Kita nih kada cerdas. Kita nih kada cerdas. Seharusnya ini yang dituntut. Nang diutamaakan hanyar ini. Kita nih nang ini, hanyar ini. Ya kah, Buntang? Nah, dinta. Kita menyangka nikmat itu dimakan, diminum dari saya. Ternyata nikmat itu di dalam babus saum. Kada makan, kada minum. Lissaimi farhatan. Aku menyangka mudah saya kelezatan itu di guring mangaruh. Sekalinya kawa bangun malam manahajud. Aina abnaul muluk yanamu alal firash. Mana anak raja nang guring di malam hari di atas tilam ni nah, lezatnya nang mutalaah. Di kitab Ta'limul Muta'alim tuh hangit bulang kada tahu pada hangit menurut saya. Saking orang bahari kan lampu duduk kalau itu nah, nah, nah. Nah, hangit menurut saya bulang kada tahu pada nang nah unggut-unggut aja orangnya nah, hangit. An orang bahari kan kada tahu mencium hangit hanyar sadar pada bulang hangit. Kalau lezatan mutalaah atau mun saya itu tak orang keasikan mutalaah tuh ada nang menangis sudah menangis itu menangis meitihi nang isi anu tuh nah. Ada jua kawan manangis, manangis takuni, artinya kada tahu artinya. Itu lain lagi itu tangisnya. Ah, itu tak. Kan kita menyangka itulah minta. Kita menyangka kegembiraan itu dibawai kawan makan deh saya. Oh, kita mau bakso. Oh, malam Salasa kita keluar mie ayam. Ternyata kenikmatan bukan dibawai kawan mie ayam, saurang yang membayari mie ayam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dilatih ai pamulaan tu rasa kehilangan, Bang. Ternyata nikmat itu bukan nikmat di badan, di tenggorokan, nang di dada ini nah kawa membari kawan. Itu nang dicari itu. Lezzatul fil qulub, bukan lezzatul fi tenggurukan. Itu bukan lezat di mata, lezat di otak. Kita ini kayaknya mahbus, mahbus fil ma'had, mahbus fi majelis ilim. Araha awak tertahan, cuma hati melayang. Ada awak orang kada tertahan, cuma hatinya yang tertahan. Ya kalau ad-dunya sijnun, dunia itu penjara. Berarti man ahabbad dunya faqad ja'ala qalbahu fi sijni. Berarti inya menjadikan hatinya tuh di dalam penjara. Karena ad-dunya tuh sijnun. Dunia tuh penjara. Jadi jangan cinta dunia. Munnya cinta dunia sama menjadikan hati kita terpenjara. Qulubul ahrar, qubulul asrar. Hati yang merdeka, itulah hati yang menerima segala rahasia. Sekalipun badan terikat di pesantren, di majelis semacam ini, cuma hati kita melayang-layang. Oh, kada gagampangan. Nah, terus. Rubba sa'in fima yadurruhu wa rubba bahitsin an hatfihi. Artinya, berapa banyak seseorang berusaha pada kesenangan yang membinasakannya, dan berapa banyak seseorang mencari kematiannya sendiri. Jangan mencari kesenangan dunia. Carilah kesenangan akhirat. Kesenangan akhirat wa kulluha falah, hasanah, sa'adah. Kalau mencari kesenangan dunia, imanya dua, ima-ima karamatan wa ima-ima istidrajan. Sugih itu belum tentu nikmat. Sugih Sulaiman, pemurah, kasiah sugih Karun. Paham? Kalau kita di dalam ibadah, insya Allah beruntung beritaan. Paham ya? Cari kesugihan akhirat. Mudahan dapat kesugihan dunia. Jangan mencari kesugihan dunia haja. Kalau si kesugihan dunia itu menjadiakan bala lawan kita. Bahkan ada ulama berpendapat menurut saya, wal khumul nikmah, wasyu'rah aqibah. Khumul itu adalah nikmat. Wasyuhrah aqibah. Masyhur itu adalah musibah. Cuma yang lucu, kebanyakannya manusia, ngalih ai manusia nih jahil pang. Masyhur nang dicari. Anu, jangan langsung tajun. Ilmunya kadada. Ya nang baucap, "Siapa membungkam aku?" jar. Urang dada membungkam-bungkam. Saurang nang kada ingat saurangan. "Siapa membungkam aku?" jar. Tu alabiu ceramah tu dintur aja. Itu, "Assalamualaikum, amma ba'du." Paham? Kada, jar urang. Dimapa handak paham, menjelasakan aja belum. Mun kada paham tu aja kita ampihan ceramah. Apa paidahnya menceramahi urang kada paham, jar. Minggu kaina diundang urang pulang. Jar urang, kita jangan lagi bapadah kada paham. Sidin ampih ceramah. Amma ba'du, assalamualaikum, amma ba'du. Paham? Kada, apa tadi? Paham, jar. Munnya paham kita ampihan, jar. Paham jua. Urang fungsi belajar itu supaya urang itu yang kada paham jadi paham. Ampih pulang nah, jar urang ini. Sekali lagi, jar urang. Ini urang alabiu ni ngalih banget. Lalu bebagi dua supaya tarus ceramah. Paham? Jar sebelah ini, kada, jar. Separuh sini paham. Oh, karena berhubung separuh paham, separuh kada, maka yang kada paham betakun ke paham. Sadaqallah. Kada lagi diundang urang ceramah. Itu nyata banget kada alim. Nah, itu jaga itu aja lah, jaga itu. Mudahan kita alim berilmu, amin. Nah, itu teh. Andaki nomor. Sudah dibacakan artinya, Mudaris? Sudah, andaki nomor. Wa qauluhu ta'ala, wa qauluhu ta'ala, wa qauluhu ta'ala. Dalam kurung, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila aku garing, jar Nabi Ibrahim, mak jawabnya idza, fahuwa, maka bermula dia Allah lah, yasyfin, menyembuhkan aku. Yasyfin, syifa. Dokter itu mu'alajah aja, mu'alajah itu maubati, ilaj. Sedangkan ilat itu artinya campur ini, campur itu, campur ini, campur itu jadi ubat misalnya. Itu ngarannya mu'alajah. Yang menyembuhkan tu Allah. Dokter kada menyembuhkan, kita kada kawa nyalahkan dokter. Apabila sakit berlanjut, pukuli dokter aja kada mau. Itu salah membaca resep ubat. Urang munnya sakit berlanjut, hubungi dokter. Tasalah baca. Munnya sakit berlanjut, pukuli dokter jar. Banyak urang ampih jadi dokter. Gitu. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Nah, itu qauluhu ta'alanya atfun. Atau utifa, diatapkan. Ala, ala, ala qaulihi ta'ala, ala qaulihi ta'ala, dalam kurung, yut'imuni wa yasqin. Dia Allah memberi makan ulun. Dia Allah yang memberi minum ulun. Nah, nikmat dunia kada makan. Nikmat dunia kada minum. Iqla, nah, dinta. Nazama ma'ahuma, menyusun, nazama tu maatur, menyusun, ma'ahuma, beserta itu dua ataf dengan ma'tuf, fi salkis silah, di dalam jalan silah, kan jadi silah tuh. Silah itu jumlah. Setiap silat ada aid, ada isim mausul. Karena isim mausul itu mengapa jadi mabni? Karenanya iftiqar. Buka kitab Ibnu Aqil. Anu, mabni-mabninya syibih huruf, wajah sabahnya fil iftiqar. Karena silat itu berhajat, isim mausul itu berhajat kepada silat dengan aid. Isim mausul itu kada kawa saurangan. Nya berhajat lawan urang. Nang kaya huruf jua, itu pang ngarannya isim mausul. Mengapa jadi mabni? Karena syibih huruf. Huruf itu kada kawa istiqlal. Inya harus bakawan lawan kalimat lain. In qama Zaidun fi al madrasati. Jadi fi saurangan kada kawa inya. Inya harus mencari kalimat isim. Nya huruf saurangan kada kawa, inya harus mencari fiil. Si huruf itu kada kawa istiqlal. Bida dengan fiil, bida dengan isim, inya istiqlal. Kalau huruf, inya iftiqar. Paham ya, untung lah? Dinta. Li mausulin wahid. Karena isim mausulnya satu. Li mausulin wahid. Silahnya dua. Mausulnya satu. Silahnya dua, mausulnya satu. Wa huwa qauluhu ta'ala, wa huwa qauluhu ta'ala dalam kurung wallazi huwa, wallazi huwa. Dia Allah lah yang memberi makan, yang memberi minum. Ya kah? Dan apabila saya garing, Dia Allah lah yang menyembuhakan. Cuma yang kita sait antara garing lawan makan minum. Ayo, li'anna sihat wal marad. Karena bahwasanya sihat dengan garing, li'anna sihata wal marada, sihat dengan garing, min mutafarri'atil akli wasyarab, itu terlahir daripada makan dan minum. Galiban, kebiasaannya. Mudahan dapat makanan yang baik. Ya, makan tuh penting tuh saya. Makan tuh kulu wasyrabu. Ya ayyuhar rasul. Ya kalau wahai rasul. Ya kalau kulu minat thayyibat wa'malu shalihan. Rasul aja disuruh makan. Jangan kada makan, jangan kada minum. Kenapa kurang vitamin, kurang gizi. Ya kalau buntung kurang vitamin, kurang gizi. Han, ditekan. Cuma jangan jua kalimpatan. Ya nang kita nih menurut saya kalimpatan gula, diabetes ngarannya. Kalimpatan lemak, kalimpatan asam, kalimpatan uyah, kalimpatan ya, darah tinggi, asam lambung, kolesterol. Ya, itu tuh kalimpatan tak. Kalimpatan tak. Jadi makan itu sebenarnya anak dari, sihat itu anak dari makan. Sebagaimana penyakit pun anak dari makan. Jangan tersalah cara makan. Fa inna da'a, karena bahwasanya penyakit. Fa inna da'a, karena bahwasanya penyakit. Fa inna da'a aktsaru ma tarahu, sepaling banyak nang engkau lihat, aktsaru ma tarahu, yakunu, yakunu ma tarahu, yakunu minat ta'am awis syarab. Yakunu minat ta'am wasyarab, daripada makanan atau minuman. Hobi makan bakso. Hobi makan bakso. Sakalinya kolesterol tinggi. Vertigo, masuk rumah sakit. Han, Jadi siapa yang membunuh kita? Hobi kita. Hobi itu kan sebenarnya bahasa Arab, hobi itu yang aku cintai. Hobi, hobi. Hobi makan mie ayam, hobi makan bakso, hobi makan nasi goreng. Cuma saban malam mie ayam, bakso, nasi goreng. Dinto timbul stroke. Siapa yang membunuh? Hobi kita. Mudahan paham, insya Allah. Nah, titik dari saya. الرزق رزقان، طالب ومطلوب. فمن طلب الدنيا طلبه الموت حتى يخرجه عنها، ومن طلب الآخرة طلبته الدنيا حتى يستوفي رزقه منها. Iya, masya Allah, masya Allah. Artinya, rezeki terbagi dua. Pertama, menuntut seseorang. Kedua, dituntut seseorang. Maka siapa orang menuntut dunia, maka kematian menuntutnya sampai mengeluarkannya dari dunia. Bujur. Dan siapa menuntut akhirat, maka dunia menuntutnya sampai menjadi sempurna rezekinya. Nah, dintulah dunia ni kaya ambayang, munnya dikapung inya lari. Kada kita kapung, bahkan kita lari, ambayang yang mengapung kita. Karena ambayang tu kada mau memisahi kita. Ni ambayang nih, ambayang-bayang, ambayang di cangkir, si cangkir mengapung ambayang nah, ambayangnya sasar bejauh nah, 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 nah. Coba, coba juhud, coba juhud, zuhud dari dunia. Nah, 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 ambayang mengapung cangkir. Oleh karena hidup ni pilihan, ima-ima talib, ima-ima matlub, ima-ima menuntut, ima-ima dituntut. Sama itu untungnya. Lihat urang garing. Urang garing tu rezeki datang. Ma, sop buntut kah? Ma, sop kikil. Ma, handak apa pian, Ma? Ma, handak apa? Waktu sihat kada suah. Karena munnya sihat ditawari habis. Nya dintu kam, nya dintu. Wali tu urang zuhud. Ya nang dunia bedatangan ka wali tu dintu misalnya. Kita ni kada wali, kita ni hubud dunia. Maka dunia bejauh. Nya hidup ni munnya handak urang bejauh. Coba jangan handak. Parai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mudahan bauntung dunia akhirat.